Fíjate, estos guantes tengo hoy. ¿Ah? Tardé como 3 horas. Vamos a ajustar el freno. Estamos ahí en video, cabrón. ¿Estás grabando tu hijo? ¿Estás grabando tu hijo? A ver si sigue está. Sí. Sí. A ver. ¿Ya? A ver, me caí culero. No, vale. Yo sí cojo. A ver. No, neta que me pasó. ¿Vamos a bautizar o qué? No sé, yo. ¿Aquí o qué, güey? Ahí bajito. ¿Dónde? Y ahí nomás bajando la pista. ¿Aquí no? ¡Fruf! Güey, esa vuelta ya quedó bien verga, güey. La de tierra, güey, ya le puedo dar ahora ese. ¡Verde!